Bia kä mal kä Nuer Online TV. A mal tekɛ yɛn diaal yɛn iti kɔn ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ Gambela. Gambela kɛ kɛn kɔn in ti̱ti̱, ce̱tkɛ mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca kua̱r ti ji̱ di̱n ca kɛ kuany. Cɛ tekɛ gaat Nuääri ti ci lɔcdiɛn cɛ jiääk kɛ ta̱a̱dan lät kum rɔɔdɛ kɛ jɛ. Guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca lät tin kɔn in dee la̱t. Kɛ kui̱ kä ɣöö dee Nuääri dee kɛn jiɛɛn rɛy ciɛŋ kä mɛ jiääk cakɛ ciɛŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ ciaŋ jiääk dan in cak kɛ käm cuŋkiɛn. Dɔ̱ŋ dee kumɛ mɛ pay benɛ. Dee rikiɛn, dee kɛ guic, kiɛ dee nɛy tëë nhiam tëë kɔn tëë ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛn kɛ Nuäär kɛn kɛ lätdikä. Dee kɛ woc kiɛ dee kɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ ci ŋuɛ̈ni Nuääri ti ŋuan kä social media reaction nikiɛn. Alo ci kɛn ɛ guic ni ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti ca ba̱ny lät, ti mɔ dee woc ti guic kɛn kɛn ɣöö dee woc kä ci contribute kɛ cuɔ̱c cuc kɛ Nuääri rɛy wi̱c kä Gambela. Gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɛn lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö diɛɛr ni kɛ ta̱a̱dan ɛn kuany kɛ kua̱r kɛ jɛ kiɛ pal kɛ naath kɛ jɛ rɛy kumɛ kɛ nɛy ti mɔ ci Nuääri ci kɛn kɛ yar kiɛ ci kɛn kɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ cuc kä kɛn kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. La tha̱a̱ŋdiɛn ɛn ɣöö kɛn ci ta̱ydan dee kum dee la̱t kɛ jɛ. Kɛn cɛ jiɛk. Gua̱a̱th ɛmɛ, dämandan Mak Thiaŋ, cɛ ruac cɛ jɛ lat. Jɛ ni jiɛk lɔcdɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn ca kumɛ, ca jɛ lɛl kɛ jɛ. Jɛ nɛn go̱r ɔ bä thiay. Riet, I mean, kuɛnɛ duundɛ. Riet jɛ thil ram mi kui̱c Mak Thiaŋ. Ɛn ɣöö cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛ wä nhiam. Riet lɛn kɛ diaal. Ɛn mɛ nanɛ ca lat ɛ Mak Thiaŋ gua̱a̱th ɛmɛ, la Mak la lar ni mi gɔaa ni jɛn, la mi cɛ duɔr cɛ lar, ŋa̱a̱th ɛ jɛ. Ko ram mi tɛɛr ko̱r ko dee Nuäär dee kɛ wä nhiam, ram ɛmɔ mi cɛ lar mi gɔaa. Diɛɛr jɛn ko dee Nuäär dee kɛ wä nhiam. Cɛ go̱r kɔm, ciɛ kɔm, thilɛ kɔm go̱r ɛ Mak Thiaŋ. Cɛ lar ni wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ni ɛn bä kä live video run ko ti lat kɛ rut yɛn ci kɛn gɔw ɛn tämɛ. Tëëkɛ ni ti cɛ cual gua̱a̱th ɛmɛ ti guic ɛn ɣöö ni tɔ̱ ciɛ ca kä woc. Ɛnɔ, cɛn ciötkiɛn cɛn kɛ bi lat, duŋni ɣöö kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bi banɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ nɛn. Ci ram mi dɔ̱diɛn, tɛth lɔaac, Tɛr Gatluak, kä online bä kä social media. Nyuɔth ni yɛ gar ɛn kɔn tin guic ɣöö dee Gambɛl dee a wee gɔaa. Cɛ gɔ̱r nɛnɛ. Diɛ wee jɛ, ba thɛŋ kui̱ gul moc kɔm thi̱n ɛn kum ɛn ɛmɛ. Comment reaction dɛ kä social media, a jɛ post kɛ 19 minute ago. Ben lɛn yɛ reaction kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä gaat Nuɛr tin guic ɣöö Gambɛl, cɛ dee wee gɔaa ba lɛn tämɛ lɛr ciɛ wee kä mɛ jiäk. Thɛŋ kui̱ juak ca jɛ woc along already, lo ci kuäär, ni da̱ŋ rot kɔn la kua̱r, Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl kɛnɛ Mister Alamitu. Kui̱ Nuɛri gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kulɛ ruac kɛ kui̱ Nuɛri. Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl ji̱ ramdan la kuäär kä Gambɛl kɛ jɛn gua̱a̱th la vice president. Ŋuɛ̈ni Nuɛri ti kɛn kɛ demand mi lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö mi ci kuäär ni thɛŋ kui̱ cɛ jɛn wi̱i̱ kɔam lo cɛ lɛ ŋut la kuäär. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ kɛn element diaal in kɔn ti guɔ̱ɔ̱r kɛ thɛŋ kui̱ tin te rɛy kumɛ kä ti guic kɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci Nuɛri cuc pinydiɛn. Dee kɛ ci ka̱p cuɔ̱ŋ jɛn guic ŋuɛ̈ni jɛ mɔnɛ. Duŋni ɣöö kɛn i̱ tëëkɛ ni ti ca päl, ti ca go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee woc kä guic kɛn ɣöö nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Nɛmɛ ɛ view kä ŋuɛ̈ni Nuɛr in kɔn tin te kä social media kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö bia mɛn lɛ rɔɔdɛ kä Gambɛl bia ŋa̱c. Ta̱a̱ da̱a̱n ɛ wä ciaŋ jɛ kä Gambɛl. Kɔr gua̱th mi bä cän a ruacɛ tin kɔn lɛ rɔɔdiɛn kä Gambɛl duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ɛn gat Nuɛr mi wä riɛt, bɛ jɛ lat. Kɛ ɣöö kɛn ni tin kɔn tin kulɛ fight, kɛn ti kɛ wecä, kɛn ni ti kɔn ti li̱w ni kɛn kä Gambɛl. Ci ti mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca duɔth cuaat ca jɛ näk ni rɛy Nuɛri, kä na̱k kɛ jɛ, a pay kumɛ, a pay ɛ la̱th lät, ti nyɛn kɛ juɔk kiɛ juɔk ni rɛw lot na rɛy mal kä yac kɛ piny, lɛl kɛ ti diaal kɛ go̱r bɛ mal bɛ ben. Lia̱a̱ ci li̱w kɛ dämandan ni duɔth cuaat kä Gambɛlɛ ɛ mi jiäk. Ɛn tämɛ mi tëëk kɛ riɛk mi guic kɛn ɣöö riɛk ba jɛ yi̱k lat kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ ni ɣöö ben ti diaal bikɛ gɔw. Kɛn gaat mani kɔn ti la ruac ɛ lat dee gua̱a̱th ɛmɛ. Guic kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛmɛ, ca jɛ dee lat ci ciaŋ mi gɔaa kɛ ta̱a̱dan guic kɛn ɛ jɛ. Nɛ tin kɔn ci kɛn kɛ go̱r kiɛ tin ci kumɛ ya̱r. Ɛnɔ, kɛn go̱r kɛn kɛ ɣöö dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ti̱ti̱, kɛ view ni. Amäni wä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ mɛn te media ni kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ruac. Mi dɔ̱ŋ tëë mi ca lar kɛ kui̱ min tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ guan ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ Gambɛlɛ mɔ dee kɔn a liŋ, you know. Gua̱a̱th ɛmɛ, ya, kɛn social media ni kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ti piny ti go̱o̱l ti kɛ thi̱n, ŋäc yɛn ciötkiɛn. Kɛn piny ti bä ci kɛn call out, ci kɛn Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl kɛn Mister Alimitu ci kɛn jiök ɛn ɣöö go̱o̱r nɛ reform, you know, go̱o̱r nɛ political reform, bä jɛ kuɛn, kɛn go̱o̱r nɛ reform kɛ ɣöö ba nɛ tëë ti thi̱n wen, tëë jek yɛn kɛ rɛc ba kɛ yi̱ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä ba guäthkiɛn ba kɛ moc kɛ nɛ ti ji̱ di̱i̱t kiɛ nɛ ti kɛn ti län wen. Ko jɛn guic dan guic kɛnɛ jɛ ko mi ca nɛ ti ji̱ di̱i̱t ca kɛ nuŋ dɔ̱ŋ nɛ ti dee kɛ lɛ car kɛ duɔ̱p dan dee naath dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Nɛ mɛ ɛ jɛn dan ɛn ca lat piny ti kɔ̱kiɛn tin tekɛ social media. Bɛ yɛ nyɔk nuŋ ti kɔ̱kiɛn ko nhɔkä jɛn wä bia mi dan lɛ rɔɔdɛ Gambɛl bia jɛ ŋa̱c, you know. Cu ja pär wi̱c ɛn wä ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Kä cu jɛ pär wi̱c bä ji̱n puɔ̱nydu ɛn ɣöö bi ka nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ nyɔk go̱o̱r ni rɔ bi thok Nuɛr bi jɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th mɛ lan nyiŋ thok nath kɛ kuën kɛ gɔ̱a̱r kɛn ti diaal kɔ̱kiɛn lan ka posting, go̱o̱r jɛn ɣöö bi go̱o̱r bi ben kä comment section kä bi mɛn la caru bi ja gɔ̱r piny bä kä Nuer Online TV. Ɛ nyɔk bɛ mi ji̱ ram mi gɔaa mi nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuɛr dee kɛ wä nhiam bä, ce̱tkɛ cɛr ce̱tkɛ ta̱a̱ ni na wä nhiam kɛ jɛ. Kɔn ɛmɛ ci politic go̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p dan bi Gambɛl bi wä nhiam kɛ jɛ. Dee join bä kä Zoom, dee kɔn wä live kä Zoom, dee kɔn cɛr kɔn guic kɔn kɛ, dee kɔn kɛ lat, dee kɔn ti kɛ 2 minute, 3 minute, 4 minute, 5 minute, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɔn ŋuan dee kɔn rial kɛ jɛ. Guayɛ, jɛn dan go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛn ɛmɛ. You know, ɛn banɛ lɛ jek kɛ gua̱a̱rädiɛn, ɛn mi banɛ liŋi banɛ ruacɛ kɛ kui̱ Nuer Development Center. Ɛŋu mi tuɔɔk thi̱n ɛ Gambɛlɛ bi kɔn nyɔk jek kɛ listen ɛn dɔ̱diɛn, ɛn bia te.